গতিকে সেইটো এৰিয়া আমি টোটেল আমি 5080 বিঘাছত মাটি আমি ক্লডুং আৰু লাংকাইজান দুটা মিলি আমি আজি ইভিকশ্যন কৰা, আজি আমি ছাকচেছ হৈছোঁ। টোটেল মানুহ তাত বসবাস কৰিছে প্ৰায় 247 হাউচেছ। ধৰা নাই এইটো মোৰটো। এই গোটেইখিনি, এইটো যোৱা বছৰো আমি কৰিছোঁ, আজি দুটা বছৰৰ আগতে আমি কৰা হৈছে। কৰাৰ লগে লগে আগতে আছিলে 1600, 702 আছিলে। 1600, 702। বহি যোৱা। আগৰবাৰ, 16,000। নাই, নাই, 1600, 702 আগৰবাৰ আমি ইভিকশ্যন কৰিছোঁ। এইটো আপোনালোকৰ ৰেকৰ্ড থাকিব এতিয়া। এতিয়া বাকী যিবিলাক আছে 247 হাউচেছ আছে দুটা মিলি, তেওঁলোকে হাইকোৰ্টত কেছ দিয়া হৈছে। 1000 ফেমিলি হাইকোৰ্টত কেছ দিয়া হৈছে। তাৰপাছত হাইকোৰ্ট গোটেইখিনি চাই, গোটেইখিনি ভাৰ্ডিক্ট দিয়াৰ পিছত PIL case দিছে তেওঁলোকৰ, গোটেইখিনি দিয়া হৈছে, ফাইনেল ভাৰ্ডিক্ট দি এইটো দিয়া হৈছে যে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ ফেভাৰ হৈছে, সেইটো তেওঁলোকৰ কাৰণে সেইটো ইভিকশ্যন কৰিব লাগে বুলি এইটো অৰ্ডাৰো আহিছে তাতে। এইটো তেওঁলোকৰ হাৰিলে, কেছ দিয়া মানুহবিলাক হাৰিলে। হাৰাৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল আৰু লগতে আমাৰ এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ, আমাৰ deputy commissioner east Karbi Anglong আৰু superintendent of police east Karbi Anglong আৰু কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ গোটেই টিমটো আমি একেলগে গৈ আজি 247ৰ হাউচেছ আমি ইভিকশ্যন কৰা ছাকচেছ হ'ল। আমি যিবিলাকৰ বেদখল আছে কাৰ্বি আংলঙত, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, ইষ্ট কাৰ্বি আংলং যিমানখিনি বেদখল আছে, সেইবিলাকৰ আমি যিমান পাৰোঁ বৰ্ডাৰ এৰিয়া আমি ক্লিয়াৰ কৰিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম। আৰু বিশেষকৈ আমি দক্ষ আৰু ভাৰতৰ জনপ্ৰিয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াক ধন্যবাদ দিম। তেখেতে গোটেইখিনি আমাক পৰামৰ্শ দিছে, যিবিলাকৰ ইলিগেল বাংলাদেশী মানুহবিলাক ইয়াত আহি যিটো বসবাস কৰে, কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি যিটো দখল কৰা যিমানখিনি আছে, সেই গোটেইখিনি ইভিকশ্যন কৰিব লাগে বুলি মোক পৰামৰ্শ দিছে। সেইমতে আমি এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ আৰু ল' এণ্ড অৰ্ডাৰ লগত আমি আলাপ আলোচনা কৰি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ লগত times and against meeting কৰাৰ পিছত আমি আজি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ আৰু সকলোৱে আমাক কোঅপাৰেশ্যন কৰিছে আৰু প্ৰায় মানুহবিলাকৰ নিজে নিজে গুচি গ'ল, কাৰণ এইটো তেওঁলোকৰ মাটি নহয়, বেদখৰে কৰিছে। গতিকে 100 প্লাছটো ইয়াৰ আগতে গুচি গ'ল। আজি 247 আমি আজি ইভিকশ্যন কৰিছোঁ, কিন্তু বাকীবিলাকতো ইয়াৰ আগত যিবিলাকৰ অফিচাৰ্ছবিলাক গৈছে, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ secretary, joint secretary, অফিচাৰ্ছবিলাক, SP, DC যিবিলাকৰ ছাইডত গৈছে, তেতিয়া তেওঁলোকে গম পাইছে যে আমি ইয়াৰ পৰা যাব লাগে বুলি। তেওঁলোকে নিজে নিজে গম পোৱাৰ কাৰণে বাকী 100 প্লাছ ফেমিলিয়ে ইয়াৰ আগতে গোটেইখিনি ঘৰ চৰ ভাঙি গুচি গ'ল। কিন্তু 247টো আজি আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল আৰু আমাৰ এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ দুটা মিলি আমি গোটেইখিনি ইভিকশ্যন কৰা সক্ষম হৈছোঁ। বাকী আমি ক্লডুং আৰু খান বস্তি, এতিয়া PIL case চলি আছে, তাতে যিবিলাক ইভিকশ্যন কৰা নাই, সেই গোটেইখিনি আমি হাইকোৰ্টৰ যদি আমাক অনুমোদন দিয়াৰ লগে লগে আমি সেই গোটেইখিনিও আমি ইভিকশ্যন কৰিম। ক্লডুং আৰু যিবিলাকৰ বাকী আছে, তেওঁলোকৰ ক্লেইম কৰিছে যে আমাৰ মাটি পট্টা আছে বুলি। কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা মাটি তেওঁলোকে এলটমেণ্ট আছে বুলি কৈছে, কিন্তু এইটো আমি গোটেইখিনি ৰেকৰ্ড চালোঁ, ৰেভিনিউ ডিপাৰ্টমেণ্ট আৰু আমাৰ কাউন্সিলৰ যিমানখিনি ৰেকৰ্ড আছে গোটেইখিনি চালোঁ, তেওঁলোকৰ ইয়াত পট্টাটো নাই। তেওঁলোকৰ সেই গোটেইখিনি পট্টাটো ডুপ্লিকেটৰ পট্টা। গতিকে সেইটো আমি জিকিম, সেইটো জিকাৰ লগে লগে তাৰ ইভিকশ্যন আমি কৰিম। তাৰপিছত যাতে পাৰ্মানেণ্ট চলিউশ্যন আনিবৰ কাৰণে বৰ্ডাৰ এৰিয়া প্ৰটেকশ্যনৰ স্বাৰ্থত আমি কিছুমানৰ স্কিম লৈ আনিম আৰু লগতে honourable chief minister লগত আমি আলাপ আলোচনা কৰিম। তাত কিছুমান পাৰ্মানেণ্ট চলিউশ্যনৰ কাৰণে আমি তাত আঁচনিবিলাক কিছুমান আমি বহাম। স্পেচিয়েলি সেইখিনি border area গুদাম নহ'লে আমি গাৰ্ডেন চাৰ্ডেন এনেকৈ পাৰ্ক চাৰ্ক আমি ধুনীয়া কৰি বনাম। আৰু ক্লডং এৰিয়া এইখিনিও এতিয়া পাৰ্মানেণ্ট চলিউশ্যনৰ কাৰণে আমি এতিয়া পিলাৰ আমি পাইলিং জৰিয়তে আমি এইটো কৰিম। সেইটো আমি সিদ্ধান্ত ল'লোঁ। কালি পৰহি বা সেইটো বৰ্ডাৰৰ পাইলিংবিলাক আমি কৰিম। যেতিয়া কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি 10,434 square kilometer above, সেই গোটেইকেইটি মাটি যিমান পাৰোঁ আমি সেইটো যিবিলাকৰ ইলিগেল আমাৰ নগাঁও ডিষ্ট্ৰিক্টৰ আৰু হোজাই ছাব ডিভিজন নে, তেওঁলোকৰ ক্লেইম কৰিছে ইয়াতে কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি নে না হোজাই ডিষ্ট্ৰিক্টৰ মাটি, সেইটো এতিয়ালৈকে তেওঁ আইডেণ্টিফাইড কৰা নাই। গতিকে সেইটো কালি পৰহি, কালিৰ পৰা ষ্টাৰ্ট কৰিব সেইটো ছাৰ্ভেটো। জইণ্ট ছাৰ্ভে হ'ব, সেই জইণ্ট ছাৰ্ভে শেষ ৰিপৰ্ট দিয়াৰ লগে লগে যদি কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি হয়, তেন্তে সেইটো সোনকালে আমি ইভিকশ্যন কৰিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম। 10-15টা ঘৰ আছে। বেছি ঘৰ নাই, মাত্ৰ 13। আমি হিচাপ কৰি 13 হাউচেছ আছে তাতে। সেই 13 হাউচেছটো যে কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি আছে নে না হোজাই ডিষ্ট্ৰিক্টৰ মাটি আছে, যদি joint survey report পোৱাৰ লগে লগে আমি এদিনৰ পিছতে আমি এইটো ধৰিম। Sir, Ambari ason athak la Civil Bazar sitame, Civil Bazar ke Karbi Anglong along lege lege. Clear lo. Na, Civil Bazar clear lo, clear. Clear lo. Civil Bazar clear lo. Oh, clear lo, clear. Sir, ano clear. Eviction adim longle khali dopik mati. Lasi kopine council pen Ladak pen Karbi Anglong Autonomous Council pen nelitum akaprek asai angdeng keklem ponji aphan itum chesik ponlo lapen ke dak ke non tongsokot pen abang ke dak je pillar amukha abang ke piling koribo pulo. Jene flyover piling, la Brahmaputra piling ason hedi. Pine 100 meters aso piling a rod tame 25 mm, 30 mm, lason a rod si dak bipo, laso pensi dak permanent jate pillar abang ke doji aphan itum bor-i pon. Lapen ke hala dak itum kamatha ke jongsi permanent doji pulote Karbi atum jongsi komane alongle phelang, inglong aso atum jongsi komane alongle phelang kadore atum do pulote alangtum dak revenue department pen chingvaino, lapen latum aphan itum Karbi Anglong Autonomous Council pen allotment kipiji aphan itum bor-i pon. Lapen lapu Langkaijan tame, kale lapu Khan Bosti pen Judukunili. Lata ta PIL case pidet, lasi halatum PIL case tame lake alangtum pulo itum patta do. Seta itum gutei angton Karbi Anglong Autonomous Council lang pakalo, ingchap pakalo, lake patta ave. Lasi hala tame prapjin pen High Court jongsi nelitum aphan hukum nangpilo pulote, ba nelitum jongsi alangtum kipi a PIL case pen nelitum ta documents pithailo, jongsi nelitum aphan jongsi laso hukum nangpi pen lote nelitum hala kedo ana building tame nelitum ko aphrang ason klemji aphan itum chesik pon bomlo ba pon era teng ba. Lapen hadak abang ke non prapjin pen non abang ke nelitum dak tovar bonai bom. Tovar bonai bomlo hadak lapen ke hala dak police ma pedoji ba thang na me hala police break isi tiar helo lapen ke nelitum Chief Minister pen chingvailo, dak border area outpost lapen thana kebi aphan itum chesik pon bomlo. Lapen hala dak ke kejui adim, non arboretum ason kejui adim kalite dak godown ason kebi ponji aphansi Khan Bosti lapen ke la Judukunili abang klempo. Lapu area abang ke jongsi keduk atum mane longle phelang kave, halatum jongsi dak jongsi itum aphan itum dopo dak ke. Itum si dak dopo, itum rong chekimpo. Rong chesem ke itum dak si dopo pulote alangtum amekar atum ko-an ma do, ano sa do nangji. Alongle rai chot pen amat dodepo ke la akaprek mumchon aphan pidetpo abang ke lake itum abang ke kroikre. Jongsi dovekji pu abang lo pulote lake itum Karbi Anglong Autonomous Council pensi akejoi pen longle apatta tame pathai pon. Pini ami ajak ami atum ke nangchethan ke Darrang asor si chojor tekang. Kejor mante latum patta avedet. Hello. Darrang asor patta si ave si forest 10,000, along le. 20,000, laso si chiri si chojor tekang. Patta ave thangta ave mati. Latum patta ave pusi hala dak lang pakalo ke, hala duplicate apatta si lasi High Court ta PIL case si pita lasi rejected lo mati. Rejected pensi lasi pini dak eviction along aphan, eviction aphan itum aphan hukum nangpilo ke. Lasi nangtum tame la, media atum tame, Daniel tame, hala Rongpi tame, jongsi doji pulote nangtum piso so chepon dak tamo. Longle ke chiri phokep tame, chiri pharo isi tame, Digonto ta do tamo. Ada press club apa, office bi de bino dak. Ada longle nangpipo dak. Chok, sir. Pini arju dolang ma? Avelo, sir. Acha, sir. Arju, neli aning choningri abang ke hedi, la media, methang la, alangtum media abang ke. Je, inutvet amonit atum aphan hang aret pen la, non la isi a-party atum aphan pangton aret abang ke labang ke chokche dani. Hangji te non ason, halatum banghini aphan kehang chot ke chokchelo. La nelitum Team Karbi Anglong aphan nangtoidun, nanghang nangpo. Lale nelitum MLA nangchetoidunji. Mane neli methang nangde, dam nangde damplotji. Ade EM nangtoidunji. Non ke halatum banghini dampo nelitum aphan thang abang be akoi nangpi aret ke. Lasi lason abang ke chokche dadi. Pini isi alam isi mi pinpur ro dak nangpi lason atum. Adung social media along theklongpo. Hala Khorsing Teron pen chenglok, Soi Rongpi atum, Robindro Rongpi atum, lapen KSA, dak SSC KSA atum, lapen ke hala Padmo Teron atum memorandum neli hem vang. Vangdetlo lahai, La jitu neke APDCL kebiji alam neli bai dak klarsap pen thanlo pen alangtum ta thanlo. Thandet pen aphi abang ke dak ke rong asor ko vang thupaklo, bang 30 bak do. Rong asor, la rong asar atumlo lapen sorkari armo atum ke lake bivek nangpo dak ke, bibe pulote non ason dak Klurdung pen Langkaijan ason je dak Karbi atum si hadak non ke han birik tame, la han amukhan tame latum chonamdun nangkok. Lapen hadak ke halatum alongsi ako hajira ta chodun nangkok. Netum an ta hopu area ta asonlo, je Naga atum si bang hala dak aphrang TR ji lang. Hala solok si aphrang Chief Minister si 500 bighas ose. Anke Firoz Khan atum si, hala lok si, Dudu Khan pen Firoz Khan lok latum lok si 500 bighas ose. Chiri halatum si non abang ke han akhiti, rubber akhiti atum klembom. Saint John. Saint John. Saint John. So pen latum 2000 bak bighas do. Lasi latum abang pini abang lo la rong asar atum anta latum theklonglo. Soi Rongpi atum tame, la Robindro Rongpi atum ma theklonglo latum lok jitilo. Latum abang ke nephan pinpur lo pilo nangli. APDCL aphan hodai serang lo apinte netum chunet, chuhet ta chiklo jon phli pho aphrang. Dak arni kachingtang. Kachingtang ma chiklo jon ni aphrang le he. Arni kachingtang ma hajira chodunlo. Lahai angmum kiding atum alongsi chodunlo ma inut sarpi market hilot. Madak si. Ya alongle ta non ason ke kepilo, arleng atum si kahodailo. Kejor pen, apota ave pinta, nge pilo non ason, ako ador ta, pini 5000, 10000 to kepi. Nge pilo ke inut ta a-Karbipi ke hadak ke apran dam nangjui. Ako itum arleng atum ke hadak atum ke, hadak atum alongsi chongdadun nang. Lake dak ladak alongsi laso APDCL atum aphan longle pilo pulote, itum aphan ladak ta than alang ta. Voreng avarsai dak pinan atum ke longdun. Inut banghini kipu dolo he. Tuliram Terang pulo dak ke voreng avarsai chot ke longle pi nangne. Are dak alongsi ilitum la APDCL atum aphan longle pi pen Karbi Anglong Autonomous Council ta revenue longdun pulote, kopine keheno doji ma. Dak ke. Dak jongsi hadak area ten tovar pen chenglok. Hala dak pen tovar pen chenglok. Lapen dak free electricity kelong. Oh, lahai ke hala dak amonit atum dak voreng avarsai lahai kelongdun. Pilo alangtum heno dak ma la. Alanglitum abang ne kachiningri abang ke lapu no Tuliram Terang. Nangli ke MLA keman tanglo. Ansi doctor atumi heta doctor Jayanta Rongpi amat ta pulo. Hala alangli CM Taro secretary ta dolo. Lapen ke Elwin Teron do, Dhorom Teron atum ta do, netum hala dak drafting committee pu isi meeting kangni ho. Ya hadak Karbi Langpi ke alangli MLA ningkan 15 kedo ahutsi hadak si kepilo Karbi Anglong Autonomous Council pen MoU ta ave. Thang aje tokte. Voreng avarsai longle. Lapen hadak kheti siti keklemdun atum ta thangna, hadak kheti kedo atum ta halaso Langpi, halaso ke Karbi Langpi ke hala dak ke ASB atum si ke-an, APDCL pu kali. Halatum thangna ta pipe. Khuti puron ta thangna pipe. Plus voreng avarsai ta pipe. Lapen free connection ta pipe. Lapen ke Jayanta Rongpi pu ateng te, hoi hose privatize aphansi, kali private company aphansi kepiji, Calcutta amonit aphansi kepiji pu ma. Hala abang ke halatum ke kroidundedet pusi kipu. Kali kalama Taro Sang atum. Oh, Jayanta Rongpi si lake ex MP si dang thanlo. Alang din ahut ke akejoi pen pidet Karbi Langpi, dak ke border area ka protection kosonlo. Pini bang 30 so si neli along kevang. A sorkari gaonbura atum rong asar atum ke kipu ke. Jongsi la pipe pulote bang ke mo kejut ke lak Dillai an ke Greater Nagalim pusi dak ke nang-irthu pu dak ke. Vangbom vangbom ke. Lasi border kacheprotect ji atovar ke laheno sar pusi nangpo. Lasi nangli bang ke lake aphi chiruiri pusi nangpo. Alangtum ke lang ta dak thekang longlo he, amonit atum kevang gute anta dak ingni pak. Sondro Kathar pen chenglok latum gute angton rong asar atum si vang. Lasi lason social media along dam pen je dak Karbi Anglong Autonomous Council aphan akoi kipi. Are latum kisuman amonit atum dak la flyover nangne pu ding nephan memorandum nangpi mati lake. Dak arni so raji ta flyover pi. Flyover dolo pulote lake dak amonit atum ke arni so ret porak di, Diphu town kedo atum ke. Ante nang Diphu pen chenglok Guwahati pen chenglok Delhi, Delhi pen chenglok angtan, India pen angtan an ke flyover si 100 kilometers, 150 kilometers, 200 kilometers anta dodo. Hala ke flyover angse lo ke ante dak ke. America anta flyover angse lo ke ante tiar ke. Dak adung hedi ilitum India adung, Thailand ke dak ke 100, kilometer sa flyover dolo ke. PIL anta case pi. Lasi neli kachoningriji abang ke development apharman lapen voreng avarsai apharman abang lapen border protection